Haleluya, yawng ngwi pyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai manap rai sai law. Karai Kasang a chyeju hta anhte dai hpawt kalang bai yup rawt let nhtoi ningnan hpe, asak hkrun lam ningnan chyeju ningnan hpe anhte hkam la lu sai re. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na n malap ga. Dai hpawt anhte mungga hte kalang bai rau sha n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw hkum hkrit e ngu ai ga baw de n-gun chyawm la ga. Hkawhkam laika 2 daw kaba 6 kaji 16 hpe hti na re. Shi gaw hkum hkrit e, anhte hpang maga de nga ai ni gaw shanhte hpang maga de nga ai ni hta grau law nga ma ai, ngu ai. Asak hkrung ai mungga na la ni a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Teng gaw ndai gaw hpabaw mabyin da nga jang e, Elisha hpe Suri hkawhkam wa grai masin pawt nna, shi hpe rim na matu, Suri masha ni hpe sa wang shangun ai. Elisha nga ai Dawhtan mare hpe sa wang ai re. Dai ten hta jahpawt jau jau, Elisha a shangun ma wa gaw rawt yu dat ai shaloi, hpabaw bai mu ai da yang, luksuk masha law law, byen uhpung law law wa, shanhte nga ai mare hpe wang da, shanhte hpe wang hta hpe mu shaloi, hkrit kajawng mat ai. Dai aten hta, Elisha hku na shi a shangun ma wa hpe bai tsun ai ga re. Bai Elisha gaw, Yehowa e, shi mu lu u ga, shi a myi hpe hpaw ya u, ngu nna hpyi wu ai. Elisha Karai Kasang kaw bai hpyi ai. Shi a shangun ma wa myi hpe Karai Kasang hpaw dat ya shaloi, dai shanhte hpe wa wang tawn ai hpyen uhpung luksuk ni hta grau nna law htam ai lamu kasa hpyen hpung ni hpe mu dat ai, i mu dat ai. Ngu mayu gaw, baw da, dai ni shanhte kaw hkrum sha taw ai mabyin gaw hkrit ra zawn re, shinggyim ningmu hku na yu yang hkrit tsang ra ai mabyin re ai, rai timung, n hkrit ra ai. Hpa majaw, Karai Kasang anhte hpang maga nga ai majaw re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, ndai zawn rai nna anhte hpe jahkrit shama taw ai, anhte hpe e jahkrit sha taw ai, mungkan a agung alau, mungkan a hkrit hpa lam ni law law gaw dai ni anhte hpe jahkrit sha taw re. Ndai ni hpe mu na, ndai ni hpe yu na, dai ni kalang marang, anhte gaw hkrit mat chye ai. Dai majaw, anhte gaw hkrit nna e dai hpe asum jaw kau chye ai. Ndai hku n byin na matu, dai ni ndai mungga gaw anhte hpe shadum taw re. Anhte hpang maga nga ai ni, grai law ai. Dai ni anhte hpang maga Karai Kasang nga jang, anhte hpa bai naw tsang ra na? Karai Kasang ram n-gun kaba ai, Karai Kasang ram n-gun ja ai, n nga ai. Suri masha, Suri hpyen hpung ni a lata kaw nna, Elisha gaw laknak n lawm ai, hpa n lawm ai sha, apyaw sha lawt wa lu ai gaw hpa majaw ta? Shi hpang maga de Karai Kasang nga nna gasat ya majaw re. Dai masha ni, Suri masha ni yawng myi kyaw ma ai, myi n mu ma ai, shanhte grai shanhte sheng mawng sheng hkam jam jau ma ai. Rai timung, Elisha gaw apyaw sha, dai kaw na lawt wa lu ai. Ngu mayu gaw, hpaw da, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte a shawng lam hta mung, dan re hkrit tsang ra lam ni law law nga ai. Rai timung, na a makam hpe hkum jahkrat kau, makam hpe shangang u. Gara hku shangang na, Karai Kasang ngai hpang maga de nga ai, ngu ai makam galoi hkum shawm kau. Karai Kasang gaw anhte langai hprai hpe makawp maga ya ai, anhte langai hprai hpe hkye la ai Karai Kasang re. Dai majaw, n hkrit ra ai hpa hpe hkrit na, dai ni anhte hpe jahkrit sha taw ai mungkan lam ni gaw law law nga ai. Ndai ram tsun yang, anhte yawng hkra de chye na na sai. Yang gaw, anhte hpe jahkrit sha taw ai mungkan a hkrit hpa lam ni, mungkan a mayak manghkang ni, anhte tsep kawp n hkrit ga, anhte hpang maga Karai Kasang teng sha nga ai. Karai Kasang nga ai hpe nang mu mat jang, nang hpa hpe n hkrit mat na re. Karai Kasang anhte hpang maga nga nga ai ngu hpe nang teng sha mu yang, chye jang, anhte n hkrit ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte kalang marang shinggyim myit re ai majaw, hkrit chye ga ai. Rai timung, n-gun jaw mayu ai, nang hkrit chye ai majaw, Karai Kasang gaw tsun sai, hkum hkrit. Elisha a shangun ma wa gaw, chyinghka hpawk di yu dat ai hte law, shanhte hpe wang da ai Suri masha, hkawhkam a masha ni hpe mu dat ai shaloi, shi grai hkrit kajawng mat ai. Rai timung, Karai Kasang a masha rai nga ai Elisha gaw shi a shangun ma hpe tsun ai, shum hkrit, n hkrit ra ai. Anhte hpang maga de shanhte hta grau law ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte hpang maga de shanhte hta grau law ai, grau n-gun ja ai Karai Kasang nga ai. Dai hkrit ra tsang ra ai, anhte hkrit taw ai ni hta grau n-gun ja ai Karai Kasang anhte kaw nga ai. Karai Kasang nan anhte hpang maga de, nang hte nye a matu tsap ya nga yang, anhte hpa baw hpe naw hkrit ra na, ana ahkya Karai Kasang hpe gara hku n lu shingjawng ai. Dai ni hkrit ra tsang ra lam ni law law Karai Kasang hpe gara hku n lu shingjawng ai. Karai Kasang anhte hpang maga nga taw yang, dai ni anhte gaw apyaw sha hkrit ra tsang ra lam a lapran kaw na anhte lawt wa lu na re. Ahkyak ai gaw anhte mung Karai Kasang hpang maga de nga taw ra ai. Elisha hpang maga de Karai Kasang nga ai ngu gaw, Elisha nan mung Karai Kasang hpang maga de shi nga ai majaw re. Kadai mi hpa tsun tsun, Karai Kasang hpe galoi n nyat ai. Kadai mi hpa tsun tsun, Karai Kasang hpe galoi n kabai da ai. Shi nan nan Karai Kasang a matu asak hkrung ai, Karai Kasang hpang maga tsap nna asak hkrung ai re ai majaw, Karai Kasang mung shi hpang maga de tsap nna, lam mahkra hpe hparan ya ai, lajang ya ai, awng dang shangun ai, hkrit ra tsang ra lam mahkra kaw na shalawt ya ai gaw, Elisha nan nan mung Karai Kasang hpang maga de tsap ai majaw re. Karai Kasang hpang maga de nang nga taw yang hpa n hkrit ra ai. Karai Kasang mung anhte hpang maga de nga taw jang, anhte hpa baw hpe naw hkrit na, hpa n hkrit ra sai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, shinggyim myit hte, shinggyim myi hte yu yang chyawm e gaw, shinggyim bawnu hte myit yang chyawm e gaw, hkrit na zawn re ai hkrai re, tsang na zawn re ai hkrai re, hkrit ra ai baw hkrai re. Rai timung, Karai Kasang anhte hpang maga nga ai, Karai Kasang anhte hpang maga nga nna, nang mung Karai Kasang hpang maga de nga taw yang, kade ram hkrit ra ai nga ni mung n hkrit ra ai, kade ram tsang ai nga ni hpe mung anhte ni n tsang ra ai. Anhte gaw apyaw sha lai di lu na re ai. Dai majaw, hkum hkrit, hkum tsang, anhte hpang maga Karai Kasang nga ai. Hpyen ni anhte hta n-gun ja ai hta, anhte hpang maga de nga ai Karai Kasang gaw hpyen ni hta grau na n-gun ja ai re ngu hpe galoi mung myit dum let, Karai Kasang hta n-gun la let sak hkrung nga ga ngu na, mungga kadun mi hte yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la sai ni yawng a ntsa, Karai Kasang matut nna shaman let chyeju jaw ya u ga.